Komið sæl og blessuð og velkomin í veiðifélagan. Í dag ætlum við að fara austur í Skaftártungu eða vestu Skaftafellssýslu og ætlum að veiða í Tungufljóti. Veiðifélagan minn í dag mikill heiðursmaður og stórveiðimaður Árni Friðleifsson. Fyrrum formaður stangveiðifélagsins með meiru. Velkomin í þáttinn. Já, takk fyrir það. Svona áður við höldum áfram, þá skulum við gæða okkur aðeins á hérna réttu dagsins, það best að kynna rétt dagsins. Það hérna tvíreikt sauðahangikjöt úr Skaftártungunni frá honum Sigfúsi. Borgafelli. Borgafelli. En hann með alveg rosalega góða afurð, íslenska fjallalamba afurð. Þetta algjör gúrme. Það allt gott sem kemur úr Skaftártungunni. Já, það allt gott. Hvort sem eru fiskar, lömb eða hvað sem En hann Sigfúsi á Borgafelli, hann með mikla og flotta kjötvinnslu og ef að þið viljið fá eitthvað flott á grilli þegar þið eru að veiða Tungufljóti eða bara hvenær sem þá getið þið farið á Facebook og bara stimplið inn Borgafell og þá komiðist í samband við kauða. En hérna, eru fáum okkar hringið mér bara tjöðum? Já, það líka hægt bara að rúlla úr veiðihúsinu þarna, þetta bara 5 mínútur að rúlla upp í Borgafell. Algjörlega. En segðu mér Árni, nú þú búin að eila ólst hann upp við Tungufljóti kannski. Já, ég segi það nú kannski ekki. Ég veitti þarna fyrir ætla þess ekki komið 30 ár síðan. Já, já. Ég fór fyrst þarna með föður mínum. En svo atvikaðist það þannig að ég kynntist konu sem er hérna sveit, og hennar fjölskylda ájörð þarna og ég búin að vera þarna mikið. Síðustu árin. Já. Finnst þér að hún hafa breyst mikið á þessum árum? Já, það er daldið svona sandframburður í henni og hún getur breyst milli ára. En Já. Svo eru alltaf fasti punktar í henni sem hérna, breytast lítið og eru alveg ógulega skemmtilegir. Já, já. Það er kannski frekar neðri hluti árinar. Svona. Já, sko, eins og Sigri Hólmur sem er nú svona mikill veiðistaður, hann getur breyst, ég man eftir því þegar ég kom að það fyrst að þá var það sem maður leggur bílónum þá var mikil graseyja þar beint fyrir framann og maður tók alltaf mið af grasveginu og óþar úti og byrjaði að veiða þar svo eitt árið að þá kom maður hann aftur og þá vantaði graseyjuna, þá var hún bara horfin Var það ekki kallað refrihólmur? Já, þetta var grasseyjan var svona eiginlega á milli þess sem við þekkjum í dag sem Efri Hólmur sem þarna upp á horninu þarna fyrir ofan bílastæðið. Og svo þarna það sem háu bakkarnir eru. Það var svona milli en þetta var svona já, við getum sagt að þetta hafi verið miðhólmur. Já, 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 okay. En þarna var oft maður byrjaði alltaf þarna. Þarna gat verið mikið af fiski og svona alltaf alveg niður úr sko. Já. En þú kannski eyðir meiri tíma þarna en margir aðrir. Þú eiginlega átt heima þarna. Já, ég reyni svona að fara í mínum frístundum þarna austur. Mér finnst alveg afskaplega gaman að fara þarna og þetta svona róleg heita svæði. Það er ekki mikil umferð þarna. Þetta gott að geta farið úr bænum og svona verið í róleg heitunum þarna. Já, já. Hérna, hvað verður fengið stóran fisk í fljótinu? Heyrðu, ég á... Þetta 18 punta fisk er sá stærsti, veit ég hann í breiðu fór, en ég hef séð stærri fiska þarna og þarna geta verið alveg ólegi hlunkar og þetta er sko gaman að eiga við á sérstaklega sko eða þú fær stóran fisk eins og niður í Syðrihólma, þarna ertu með allt þetta vatn. Og þú bara horfir á hjólið sko og þetta bara spólast út og það bara hvenær stoppar dæmið sko. Já. Ég var nú svo heppin að fá að veiða töluvert mikið í núna síðasta season í Tungufljótinu. Það var náttúrulega COVID og mikið afbókunum og hérna þannig að ég nýtti tækifærið og veitti eins og ég gat og ég fekk þó nokkra stóra og hérna við skulum kíkja á nokkuð vimbönd hérna af eitthvað af þessum hlunkur sem ég fekk. Vaka, lúkur. Farótt að það. Það eitir mjög.
Hvað hérna, ertu með einhverja eftirminnilega sögu úr hlutinu? Eitthvað skemmtilegt sem hefur gerst? Já, já, ég náttúrulega hérna búin að eins og segja veiða þarna lengi og ég hef verið í leiðsögn þarna líka. Já. Og ég hef nú gaman, mjög gaman af, sko, svona síðustu árin, þá hef mjög gaman að ég vera í leiðsögn. Og hef verið dáldið með hérna erlenda veiðimenn, eins og Spánverja. Og það ein svona eftirminnileg saga. Hún tengist kannski ekki einhverjum stórum fiskum en þetta var þannig að það komu hérna Spánverjar og í september og eins og lög gera ráð fyrir gistu þeir í veiðuhúsinu og ég gisti sett bara inn í hérna húsi hjá mér sem hérna á jörð sem tilir fjölskyldunni og svo var ég búin að mæla mig mót við á klukkan 8 á morguninn og ég að rúlla hérna í rólegheitunum og þetta fallegur september dagur og sólin var að skríða upp og nánast logn svona hægur andvari og þegar ég keiri upp á veiðuhúsinu þá sé ég eitt spánveran nakin út á palli og mér brá svo ég stoppaði bílinn og ég hugsaði bara hvað í gangi maður, það hefur eitthvað gerst og svona feta mjög rólega að hérna veiðuhúsinu og hann stendur alltaf hérna þessi spánveri nakin og vindurinn svona blakti rólega á hann hana, hérna, á félagan en ég svo stoppa ég bílun og kem út og býr góðan dag og hérna spyr bara ekki allt í læg og hann jú og segir mér, heyrðu Árni þetta þannig, ég bý í Madrid bara í miðbænum og fyrir utan húsi hjá mér er fólk á hverjum einasta klukkutíma alla sólarhringin og þetta bara búið að vera draumum minn að geta vaknað og labbað nakin út í náttúruna og það engin. Þarna fattaði ég sko hvað margir af þessum erlendu veiðamönnum að sækja. Það er þessi náttúra og það engin á ferli. Það er þessi sko þessi þægilega má sletta innvera Akkurat. Sem bara að þú veist þeir eru að upplifa allt öðru við sér heldur við. Við erum orðnir svona einhvern minn samdauna þessu en þarna þetta var aldrei skemmtileg að saga það var ekkit að hann var bara að fíla sig þarna um morguninn á pallinu Já, tungufljóti á sér marga aðdáendur bæði innlendra og erlendra veiðimanna og einn af þeim er góðkunning á beggja, George við skulum kíkja hans hvað George hefur að segja fljótið So, you know one of the things I really like about this river is You never know what you're going to get when you're fishing. Today or yesterday we were out and fishing sunray in a pool that you know we thought we were going to be getting salmon. And man, the sea trout just began hitting it like crazy. But other days you're fishing and you know there's some nice spots for salmon. Sometimes you get some pretty good sized salmon here, so that's really enjoyable. And then there have been days that we've been out and we have just seen just amazing numbers of char feeding on the surface. You get resident brown trout as well. And of course, the star of the show is always the very nice sea trout, which can be quite big. Like I said, maybe up to 8 kilos, 9 kilos sometimes. You know, usually about 3 kilo average. Ef við förum aðeins yfir veiðistaðina í hérna fljótinu og byrjum bara Bjarnafossi, það sem sagt veiðistaðin náttúrulega langt upp fyrir Bjarnafoss en aðal sjóbyrtisveiðisvæði fyrir hérna fyrir neðan Bjarnafoss. Og við byrjum bara í kannski Bjarnafossi. Hvernig veiðir þú Bjarnafossin? Já, ég náttúrulega ætla ekki að segja það. En það hérna hvernig myndir þú leiðbeina mönnum að veiða? Bjarnafoss hérna Hann ekki getum hann ekki allra. Sumir bara hafa ekkert gaman að veiða Bjarnafoss og hérna. Þetta djúpur, þetta var ógurlega djúpur dammur. En ég sett þú ég veið hana á þann hátt að ég byrjaði að fara sett upp með berginu. Og það eru svona klapparanar sem hægt að standa á. Akkurat. Og mér finnst alltaf best að veiða Bjarnafoss með þess að svona hægsökkvandi komið svo aðeins niður, hætti aldrei straumur hann efst í honum og síðan færi ég mig niður bara eftir hérna, þessum klapparönum hérna, en
þeir geta verið hálir ég sé menn sem hafa farið þarna á rassinn og húrra þarna niður í dýpi og það ekki þægilegt Nei, það gott að vera hann eldum já, skóðana Já, já, og svo sett svona sandbakki sem ágætt að standa á og þá maður að kasta svona aðeins upp í strauminn dálítið þvert og ég fengi marga fiska bara þegar ég að draga bara hægt og rólega inn já. Að koma þeir út úr strengnum og elta bara inn á lygnuna Já, já Síðan hægt og ég geri það sett, byrja að taka fossin svona svo sett, labba ég niður fyrir fossin og þvera ána í áttina að sett, austurlandinu þar sem sko bara klettur á móti þér það sandhryggur sem maður getur vaðið upp og þá getur við kastað sko upp í strengin og lyftið svo að damla niður með hérna strömmnum og ég fengi marga fiska svoleiðis Já, ég einmitt prófaði það líka að labba upp þessa sandir í núna í haust og ég var bara með púpu og tökuvara já. Ég var að veiða sko, já var að veiða, ég nú ekki með neinar litlar púpur, ég veit ég hvort að sjá þetta ég bara með svona stóra hlussur þegar að veiða súbyrtingin í tungunóti en það virkaði eins og víðar já. En hérna svo skulum við fara niður í næsta stað sem klapparhylur Já Hann ég eyði aldrei miklum tíma í klapparhyl. Nei. En það sett þar sem bara strengurinn kemur og sem fer að hægja á honum, að þar hérna, hef ég reykist í fiska já. Og laxa meðal annars. Það alltaf daldið að laxi hérna, á þessu svæði líka. Já, já. Og hérna, ég svona, minnst sjóbirtingurinn vera meira upp í Bjarnafossi, og laxin liggja meira þarna niður í klapparhylum á því svæði. Ok, ok. Næstur á eftir klapparhyli Björnshylur? Já, hann það að sama, ég eyði ekki miklum tíma í bæði klapparhyl og Björnshylur, en maður fer alltaf í þá. Já, já, taka eitt rennsli. Já, tekur eitt rennsli og, hérna, og það bara eins með þessa staði, sko, að það bara að leita á aðtöga hvort að fiskurinn hana. Já, já, akkurat. Þar næst svona einn af þeim stöðum sem í uppaldi að mörgum, það Breiðafórinn. Já, hún hérna, ég skal alveg viðkynna það, Breiðafórinn hefur verið lengi, lengi vel svona í uppaldi á mér líka. Og þarna fiskur, eða bara frá því að kemur fiskur í fljótið, já. Þá hann í Breiðafórinn. Já, já, akkurat. En Breiðafórinn sko... Þetta svona eiginlega núna þetta margslungin staður, af því hann getur verið sko á nokkrum stöðum. Já, já. Það þarna tvö alveg helmikil sko björg út í áni já. Og það mjög djúft á milli þeirra, en það ekki langt á milli þeirra, þetta svona kannski 8 metrar á milli þessara bjarga og þannig mikið dýpi. Og ég, eitt árið þá var hérna sól og mjög hérna bjart, Og ég taldi svona 20-30 fiska alla í sko yfirstærð, já, já. Alveg ferlega flottir, sett í dýpinu fyrir framan neðra bjargið. Já, já. Og það var aldrei svona sérstakt að sjá þetta í svona mikilli birtu og hérna, það sá maður sko að neðra bjargið sko, það holt fyrir framan það. Já, já. Og þarna lá birtingurinn í svona skugga og damlaði í róli þetta maður undir. Og ekki viðlít að fá hann sko til að koma upp í fluguna. Nei, nei. Ég verið með þetta gæta hérna, breyta þannig núna í október og hann tók einn svakalega hann 16 punda sjóbyrting. Stæðsta fisk sem hefði nokkuð tíma veitt og bara hann hoppaði að næstu í hæði sína. Já, þetta geta verið svakalegi drellar hérna í Breiðafór sko. Það þetta dýpi og þetta svona, það svona... svona hægt, þungt rennsli þarna, já. Þannig að þeir svona sækjast í það. Já, já. Svo hef ég líka, sko, ég geri það stundum, ég, sérstaklega ef ég í leiðsögnanda, þá veði ég yfir fljótið, sko, miklu neðarheldinu Breiðafór, fer upp á bakkan, háa bakkan, og bara læðist upp á Breiðafór og sit þar. Já. Bara sest kannski niður í 20 mínútur og bara fylgist með. Já. Og þá hef ég mjög oft séð fiska bara á grunna vatninu sett nær háabakkan. Já, já. Og það mikið af svona grjóti þar honi og þá hann bara í skjóli þar. Já, já. En það svona aðeins erfitt að eiga viðan þar. Því þú þarft einlega sko að vaða úti fyrir ofan Breiðafór
og kasta sett að því að þetta stóra bjarg sem efst í Breiðafjörð það sko skilur dálítið strauminn sko sett að háa bakkanum og svo að bakkanum sem þú stendur Já. Og ég hef stundum vaðið þar fyrir ofan og kasta bara með einhendu bara á grunna vatnið við háa bakkan. Já, já, já. Og aðeins svona verið að hræra í fiskunum þar sko. Já. En svo líka staður sem að tölvöld fyrir neða aðeins fyrir neða eða kannski partur af... Nú ertu komin sko í leynistaðina alveg. Já, partur af Breiðafjörð en svolítið fyrir neða það svona tvær svona, tvö svona björg eða svona títjur. Þetta eru svona móhellur já. Sem eru úti og maður sér maður sér sko í svona meðalvatni þá svona rétt brýtur á þeim Akkurat. Og myndast svona strengir út frá þeim þarna mjög oft fiskur Já, ég fekk bara laxa þarna Já, það bara svo merkilegt að laxin verið sleikja þarna Já. Á meðan sjóbyrtingurinn upp í Breiðafjörð að þá finnur laxin þarna einhverja eitthvað skjól þarna undir þessum strengjum sem myndast Já. Af þessum hellum sko. Þannig að þarna Líka að vera kóngurinn reykja á bara í burtu Já, já, en þarna mjög oft lag, sko, og eins og ég var að hérna, segja á þannig, þegar ég fer þarna upp á og sit, sko, þá mjög gaman að fylgjast með löksunum sem eru þarna, sko. Já, já, akkurat. Og sérstaklega veiðmenn eru að kasta á þá, sko, þá sér maður öll viðbrögð og allt hvað í gangi, sko. Já, já. En við skulum fara, rúla bara bent, svo koma einhverjar svona breytilegi staðir á milli sagt, Búrhils og Breiðafjörð. Ég fann nú enga svona, staði þess árið hennar sem að getur fiskar. Ég hef stundum rekið í fiska sko svona hingað og þangað. Já. Og hérna, það er að má segja sko frá Breiðafjörð og alveg niður í Búrhil allt í lagi að svo við segjum bara leita. Já, já. Bara rölta þetta niður og kasta þetta. Þetta mjög breytilegt. Alls sko. Bara eftir hvert einasta flóð þá geta verið komin hóla eða heilur einhverstaðar sko. Og þarna geta verið svona litli bollar sko sem fiskar liggi í sko. Þannig að það að gera veist, að eyða einhverjum kannski 10 mínútum í þetta og leita. Akkurat. En Búrhylurinn, hann var nú í rosalega heitur núna í sumar og í haust og gaf mikið og geymdi mikið af fiski og hérna Já, Búrhylur eiginlega sko eins og staðan í dag þá Búrhylur sko þetta frábær veiðistaður. Þetta svona fullkomin flugustaður, rennslið og allt bara fullkomin. Þetta og búin að vera það í nokkuð ár sko þá búin að vera mjög gaman að vera þannig í Búrhyl sko. Bæði það að fiskurinn getur verið víða, hann getur ég verið að fá fiska sko bara það sem maður keirir yfir á vaðinu, þetta neðst sko akkurat, og akkurat. Ég stundum haldið bara veist, að hann væri að liggja í hjólfurónum sko já, já. Þannig að þetta er alltaf rosalega djúpur og langur veiðistaður já, og það er þetta er svona er veiðistaður sko, maður, sko getur orðað þannig að guði gerður það eru fullt af grjótum og onjónum sem hérna mynda skjól fyrir fiskin þó að hann virðist vera daldið straumharður já. Þá ekki eins mikill straumur sett í honum sjálfu. Nei. Það aldrei svona yfirstraumur. Akkurat. Og svo eru grjótin sem mynda þetta skjól og svona góðar aðstæður bæði fyrir lax og sjóbyrting. Já, já. En svona, mér hefur fundist sko, svona heilt yfir þá hefur mér fundist sko laxin vera svona tökuglaðari. Í Búrhyl, heldur í sjóbyrtingu. Já. En ég búin að fá marga sjóbyrtinga í Búrhyl, en hérna, oftast þetta þannig að maður kastar í Búrhyl og hérna, maður fær fisk og þá það lax. Já, já. Svo hérna, kastar maður kannski aftur og þá kemur sjóbyrtingur. Já. En Búrhylur alveg bara, þetta svona einn af föstu punktunum í hljótinu, sko. Já, já, hann gaf marga núna síðast ári og hérna, og ef hann tók ekki straumflugur þá settu við púpur undir og vorum að taka alveg, sko, já. Rosalega, já. Sko. Hann alltaf, sko, horfir á Búrhylinn, sko, út frá, sko, hrygningarpakkanum, þá þetta geggjaðu hrygningarstað. Já, þetta fullkomið, þessi breiða þetta niður úr öllu, sko, og ég hef séð þarna, sko, seint á haustin sko alveg inn í hérna nóvember, desember sko þegar ég verið í göngutúrum hérna upp með fljótinu sko þá hef ég sé pörinn sko vera að leika sér hérna neðst á breiðinu sko sem Já. Er alveg frábært og skemmtilegt sko Þetta bara mikið sjónarspil Já. En svo koma nokkrir staðir hérna á milli Búrhyls og Fitjabakka Já. Og þeir eru svona annarkvort inni eða ekki Já, það var lengi sko að var grafavaðið ógulega flott Já. En sem ég eiginlega sko frá Búrhyl og niður að Grafarvaði eru staðir sem eru flottir, þetta eru svona
svona grasbakkastaðir, þetta er svona strengir sem liggja með hérna með grasbakkanum. En eins og ég sagði þá var grafavaðið var mjög heitur staður hérna fyrir mörgum árum. Mm. En svo ruddum sig eitt árið og það kom aldrei möl í grafavaðið og þrengdi en ég hef svo sem hef fengið fisk sko neðst í grafavaðinu. Mm. Rennur sko lítið læna sett út grafavaðið. Hún sem sett tvístrast á hún fyrir tvo hluta eða ekki? Jó, sett neðst í grafavaðinu. Það er hérna tvístrast hún og ég fengi fiska bara þar alveg niður frá sko þar sem hún er að hérna þar sem hún tekur sko hluti af vatninu fer hérna til hægri í svona smá lænu. Það er dálítið djúft hérna neðst og það er að gera að prófa það. Já, og svo eru sett frá grafavaðinu, eru staðir sem eru ég myndi alltaf prófa við það því að þetta getur dottið inn eitt árið og næsta árið eftir þetta ekki inn og... Ég fann fiskan á einum stað sem er ómertur og kannski verður ekki til á næsta árið hver veit það ekki, veit það ekki. En svo það Fytjabankinn, það næsti staður Fytjabankinn geymir alltaf fisk og hann hérna hann sko ég myndi veiða Fytjabankann sko sett vestanmegin. Já, akkurat. Það er hægt að vaða sko labba niður með Fytjabankannum og vaða þarna sko langt fyrir neðan, þar er hægt að komast yfir, þá kemstu bara yfir á hérna sandmöluna og veiðir svona Fytjabankann af sandeyri. Já. En í gamla daga var Fytjabanki alltaf veittur sett vegmegin. Já. Bara ofan af háa grasbakkanum. Já. En þá voru náttúrulega menn að veiða kannski á annað agnheldinu við erum að nota í dag. Með spíralfrökkur og renna makki með frá bakkanum. Og bara hérna, komið sem niður. En mér hefur fundist í Fytjabakka liggja mesta fiski, sko, það er hérna, setjum, maður horfir á grasbakkan, þá kemur á einum stað svona ábyrrandi svona hraunnef út. Já, ofalega í honum. Já, svona, já. Ja, svona fyrir miðjum kannski. Já. Og setjum þar beint út af aðeins fyrir ofan það, þar er svona djúp læna í miðjum hylnum og þar liggur oft alveg geipilega mikið að fiski. Já, það einhver hluta vegna, þá geymdi Fytjabakki núna síðalli ár ekki mikið að súbyrtingi, en það var lags þarna og við fengum bleikir hana líka alveg í 60 cm. Já, það er, Fytjabakki er sko, það er mjög oft staðbundi bleikið þarna. Já. Og í vorveiðinni þá er maður mjög oft að fá bleikju í Fytjabakka og hún getur líka verið sko miklu, miklu neðar á breiðunni heldur en hérna upp í strengum hún er ekki dendilega í dýpinu sko nei, hún getur verið miklu, miklu neðar sko. En hérna, svo koma hana einhverju nokkur staðir sem eru ómertir og geta nú geymt fisk á milli sem sagt Fytjabakka og Hlíðavaðs. En Hlíðavað kom rosalega á óvart hjá mér. Þetta er greinlega breytilegu staður. Þetta voru tveir veiðistaðir núna í ár. Og þetta gaf mikið af bæði sjóbyrtingi og laxi. Já. Hlíðavað er sko... Þetta vannmetin staður. Já, það þarf aðeins að labbi hann, það er kannski þessan sem er lítið stundar. Það held ég að sé máli, það hérna, menn enn ekki að hérna, fara á tveimu jafnfljótum. En hann er breytilegur og Hlíðavaði er sko, þetta er svona malar strengir með fram grasbakka og það getur sko, þetta fer svona ára skipt bara hvernig hún setur ríður sig og líka vassmagn. Af því að ef það er grunnt á því sko, þá liggur fiskurinn ekki þarna. En Hlíðavaði er alveg, það er ógurlega skemmtilegt sko rennsli fyrir fluguna þarna. Já, mjög skemmtilegt. Við gerðum rosalega gott múfana og fengum mikið að laxi þarna og sönnregin var að hana alveg rosalega. Þetta er sko, og svo eru líka sko staðir, eins og segir, sko Hlíðavaðið tveir staðir, þetta eru, það geta myndast þarna strengir nánast út um allt þarna. Sko. Akkurat. Og þetta er aldrei svona líka, þú veist, bara að leita. Akkurat. Og ef þú finnur að þá ertu verðlaunaður. Já, heldur betur, eins og víða í tungufljótinu. Já. En svo var nú nýr staður sem að við kölluðum símastreng núna, það er sem sagt rétt fyrir neðan. Þá rann hún, á hún rennur öll að vestan við vestar í bakkan og það er hár bakki þarna og þar símastrengur yfir. Já, kom svona strengur þar. Já, við fundum fiska hann að bæja lax og sjóbyrtinga og við kölluðum þetta bara símastreng og þetta var mjög skemmtilegu staður í sumar. Já, já. Verður það kannski ekki á næsta ári, maður veit ekki. Nei, en þetta er eins og ég segi, sko, það er þetta, ef við getum nefnt þetta miðsvæði, já. Að þá er það svona síbreytilegt.
og getur myndast þarna strengir sem eru kannski 2-3 ár mjög flottir geyma fisk. En svo kannski fyllast þeir og þá einhvers staðar annars staðar að myndast eitthvað annað sko. Þannig að þetta bara að gera að leita og berja þetta bara. Já, akkurat. Svo kemur hann að mertustaður sem kallað gæfubakki, þar fengum við fiska bara í vor, við erum nú ekkit værið inn í haust og hérna greinlega breytilega staður líka, mikið sandur hann. Já, gæfubakki hefur svona síðustu ár ekki verið, þetta eins og með bjössil og klapparhýl, ég myndi ekki eigiða miklum tíma. Nei. En samt, þú veist, þú veist aldrei. Ef það rólegt og svona, bara að gera, leita. Já, brúin rosalega breytileg já. Það bara einn daginn djúpur hýlur og næsta bara, þetta bara fet þannig að mikið sandburður og... ég man sko því ég byrjaði að veiða þarna á síðustu öld þá var sett fyrir ofan brúna klettur akkurat og þar var heilmikið djúpur pottur Hellisnes eða ekki Hellisnes, basar og þar lágu alltaf fiskar sko já. Og svo var sett var hólmi fyrir neðanbrú svona 50 metrar fyrir neðan brú, þar var svona hólmi út í miðri á og þessi hólmi horfi núna og set, við þennan hólma rann áin og myndaði svona bara skemmtilegan svona 10-15 metra streng þetta var nokkuð stór hólmi mikið af fuglum sem vertu þarna út í þessum hólma og hérna, þarna var mikið af fiski oft þannig að hérna, en nú þessi hólmi horfin og og hérna og því miður því þetta var mjög skemmtilegur staður á sínum tíma sko. Akkurat. Þeir eiga til að hverfa þessi hólmar eins og Syðri hólmi. Já. Það víst bara horfin. Svo fékk ég stundum fiska sett ef maður labbaði sko niður frá brúnni töluvert niður sko hún rennur sett beint niður eftir söndunum þar. Og hún rann sett við landið hinum einn, sett austurlandið og þar var hýlur sem hérna, eða svona nef sem hún gróf sig fram með og þar fekk ég mjög oft fiska. Já. En þú þurftir að vaða daldið sko og lengi í bara ökla djúpu vatni því að það náttúrulega mikið af söndum hérna og fyrir neðanbrú áður en hún fer að fara niður í hérna Syðri Hólma. Já, ef við förum nú bara beint yfir í Syðri Hólma, hérna Þetta svona einn af heitustu stöðum í áni en hann rosalega breytilegur þetta miðast rosalega eftir hversu mikið jökul hann að berast og blandast og það getur verið Já. Þarna ertu náttúrulega með eins og þú segir sko, þarna ertu með ása eldvatnið eins og það heitir sem hérna blandast tungufljótinu og þetta fer náttúrulega eftir vastuðu eldvatnsins sko hvar skilin eru þau ofarlega upp í tungufljótinu eða eru þau neðarlega ef við förum sko í söguna hérna bara einhver kannski 40-50 ár aftur í tíman þá var eldvatnið sko og tungufljótin sett skilin voru alveg niður undir sko tjaldstæði í Hrífunesi og þar veittu menn sko í gamla daga sett þá voru skilin þar og það var aðal veiðistaður en svo hérna urðu ég meina bara eins og gengur og gerist á þessu blessaða landi sem við búum náttúran breytist og skilin komu þarna upp það sem ég kallaði Syðri Hólmur í dag og þau geta verið mjög breytileg og allt eftir vatni og hérna en eins og staðan búin að vera kannski síðustu 3-4 ár þá finnst mér Syðri Hólmur bara mjög skemmtilegur af því að hann nokkuð fjölbreyttur hann mjög skemmtilegur og hann getur verið sko, þetta getur verið allt annað veiðistaður bara á milli daga já. Bara á jafnvel milli vakta líku við hérna, það er bara allt eftir vastuði og af því ég sagði hérna núna í byrjun hérna frá þessum litla grashólma sem var hérna í gamla daga fyrir fram að bílastæðin þá var til næmis ógerningur að vaða yfir maður óð ekkit yfir, en í dag hægt að vaða yfir, beint fyrir saman bílastæðin og í vorveiðinni, eins og í apríl þá finnst mér alveg ólega gaman að vaða yfir og veiða sett skilin sett frá eldvatninu þá var þetta kasta sett flugun í áttina að hérna, að vesturlandinu og áttina að háabakkanum sko. Og kemur öðruvísi rennsli og, hérna, og það mjög gaman sko. Já. Það, eins og við segja, hann fjölbreyttur og það þetta veiðan á ýmsu vegu já. Og hérna, það alltaf fiskur, það
þó að sé engin sjóbyrtingur í fljótinu yfir mitt sumar, þá var alltaf geldfiskur og alltaf já, einhver fiskur já, að finna. Það er bara, þetta eru orða sönnu Kristján, já. Það er alltaf fiskur alla daga ársins já, já. Á þessu svæði. Já, já, það er bara staðreynd. Ég hérna hef fengið stundum að veiða þarna sko í júní já. Og ég hef verið að fá fiska þarna í fallega sjóbyrtinga sko og geldfiska já, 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 já. Bara og hérna Ég var hann mánaðamótin maí júní og ég fekk rosalega fallega fiska alveg upp 60 cm af sjóbyrtinga það er alltaf fiskur, bara, þetta er bara fastur punktur í tilverunni á þessu, akkurat, á þessu landi akkurat. Þarna er fiskur allt árið Svo skulum við fara aðeins neðar, það eru svona staðir sem er mér mjög kær. Ég náði, komst rosalega upp á lagi með að veiða í kakóinu, já, já. Í flögubökkum já. Og hérna, ég allavega, þarna lágu rosalegi drekar og ég fekk eina sko 20 punda hrygnuðana, ég fekk nú vísu einn stærri í Syðri Hólma en það skipti kannski ekki öllu máli. En það er rosalega erfitt að veiða hann, maður er að veiða já, með söklínu já. Og veiða rosalega hægt og þú ert að reka þetta í andlitaðin og það vera þólimóður. Var þetta sett í vorveiði eða haustið? Þetta var bæði, já. Það var bæði. Já. Við gerum gott múvan í apríl og svo bara í september, oktober, þá var ég að gera rosalega gott múvan og fá alveg rosalega bolta. Sko. Það er sko í vorveiðinni, þá er svona mín reynsla að mér finnst svona efri parturinn sko, Bjarnafoss og Breiðafoss það er svona rólegt í vorveiðinni eins og apríl, jú, það eru fiskar alltaf í hérna, eins og bleikjur í Fitjabakka og við brúna mjög oft bleikjur það líka já. Annars er sko Syðrihólmur náttúrulega hann er oft bara kraumandi í apríl og svo þarna niður frá flögubökkum og en flögubakkar geta verið sko að getur verið sko breytilegt milli ára hvar fiskurinn er. Já, já. Þannig að flugubakkar eru sko 2 kilometrar. Já, já. Þannig að þú þarft aldrei að leita. Já. Og en þú veiðir þetta, eins og ég veið þetta sko, þá reyni ég að svona að reyna að sjá einhverja svona strengi eða ólgur ef það eitthvað skjól einhver staðar fyrir fiskinn. Bara kasta á þetta. Ef þú finnur fisk, já. Þá ertu tiltölulega fljótur að veist, fá alltaf að taka. Já, já. Þannig að þú er... Ef þú verður var, staldraðu við. Já, því að það er alltaf fleiri en 2 og alltaf fleiri en 3 og alltaf fleiri en 10. Akkurat. Þannig að eins og síðustu ár þegar maður labbar niður flugubakkana þá eru nokkri staðir sem maður svona veit, þú veist að það eru, hafa verið fiskar. Já, já. En annars er þetta daldið að leita. Já, já. En síðan er sko á haustin finnst mér sko því þá er sko Syðri Hólmur líka oft kraumandi. Já, já. Og þá ertu komin með efri partin áni inn, Bjarnafoss, Breiðfor, Búhril, hérna, Fitjabakkan, fiskararnar alls þar. Þannig að menn eru í haustuðinni lítið að fara niður í flugubakka. Já, já. Það er, þú þarft að labba þetta aðeins og, já, já. Og hérna, en guð minn góður, ég minna, það er, getur verið sko mikið að fiskja að það niður úr öllu. Sko. Já, já. En ég tók eftir því sko að sko, þeir voru alltaf öðrum stað í apríl heldur en í haust. Já, já, já. Þeir voru mjög neðar í apríl, það sem vorum að fá þá eitthvað gagni og ofar í haust. Já, já. En hérna, við skulum nú ekki vera að fara neitt neðar í án eða þetta. Ég persónulega labbaði nú alveg neður í Rífunes og veiti kakóið en það er ekki ára okkur. En... Nei, nei, það er sko, ég myndi nú ekki mælast með því að menn væri að fara þarna niður yttir. Sko. Það er bara nóg að gera þarna upp frá. Þannig að hérna, eins og með Syðri Hólmann, sko, þarna geta menn verið sko. Já, já. Með 2 og jafnvel 3 stangir og bara og glemt sér heila hólu vaktina. Já, já. En ég myndi alltaf mæla með flugubökkum bara því að ég elska þá. Já, já. En hérna, flugurna sem að þú notar, hvaða flugur notar þú svona? Ég hérna, sko ég, mér finnst sko, þegar ég er að veiða eins og með Syðri Hólma, ég byrja alltaf bara með snældu. Já. Bara gömlu góðu þýska snældu. Ok. Fer bara eitt rönn með hana og svo fer ég út í þetta bara flæðamúsina, rektorin þessar hefðbundnu sjóbyrtingsflugur, glimmer, ég minnst sjóbyrtingunni sko svona glimmer, finnst mér, á, veist, þannig er svona diskófiskur. Já. Og hérna, en það sem ég geri alltaf í Syðri Hólma, ég, og eins og með flugubakkana líka, veið þetta nóg hægt. Já, já, það er galdurinn. En ég, hérna, ég hef notað mikið þessar hefðbundnu strömmflugur, ég veit ekki hvað þú sjáu þetta, þetta er svona, þessar hérna,
bara Black Ghost, Black Ghost og Rektor og allt þetta dótari. Veist eins og Black Ghost, þetta er bara killer fluga í skólaða vatninu þarna sko. Já, já, og svo ég með svona púpur og já. Ég ég vill með bara stórar púpur, já. Bara hlussur. Ég að veiða stóra fiska og ég vill vera með sko sterka króka og stærðin virtist ekki skipta neinu máli þarna. En svo svona ef ekkert var að gerast, þá fór ég bara yfirborð. Já. Flotlina, Sunray. Það margir sem segja sko að sjóbirtingurinn hérna veist, ef það sól og bjart að þá bara sé þetta bara leiðilegt og það sé ekkit í gangi og þú verður að sökva þessu og hérna og ég erfitt með að fá fiskinn til að taka jú, jú, vissulega sjóbirtingurinn hann er birtu hann svona birtu fælin Akkurat. En ég hef fengið fiska á hérna bara til að koma upp og splassa fluguna sko eins og Sunray bara hérna eiginlega bara á hitsinu sko já, já. Og hérna þá og þá það sama bara veið þetta bara hægt og eins og við síðri hólma þá læti ég þetta oft bara liggja sko niður undan mér og bara damla þessu svona og dreg þetta bara mjög hægt og það kemur stundum sko upp úr djúpinu þarna bara þvílíki boltar sko sem að neglaði þetta sko já. Það einmitt það sem ég lærði sko í þessum sólríku björtu dögum þá bara vera með yfirborðinu og hérna bara fá það upp já, já, því að bara, þeir eru, þeir taka illa í, já, já. Í birtu og já, já. Það bara tilfelli en svo gerist stundum eins og í síðri hólma það gerast svona töfrastundir já, já. Magic moment. Já, og þetta bara að vera í Syðri Hólma í hérna góðu veðri svona 10 stig að hita og seinni partinn svona aðeins birtan byrjuð að hérna að bregða. Já. Þú veist það getur og þá fer fiskurinn sko mér finnst hann og þá fer hann að koma upp hingað og þangað og sýna sig og þetta getur verið geggjað sko. Já. Tvær stangir með 15-18 punda fiska á í einu þetta já, er bara, þetta er ótrúlegt já, já, þetta er eins og margir segja Rio Grande Norðursvís já, já, já. Að, hérna. En við skulum láta þetta bara gott heita ég held að sem búin að þræða ána nokkuð vel og hérna, ég bara þakka að kella fyrir komuna já, ég ætla hérna samt að fá mér aðeins meira á hérna, hangikittin úr hérna, skaftatungu þú má tafa með nesti líka